Bismilláhir Rohmánir Rohím. RNN Rohingya Media Team or torfóttu Arkanor nosoli Rohingya bái boináin duniyar kulot zedún asé, Arkanor zominot, Arkanor murár bútore, Bangladecór muhajiri Rohingya kemor duniyar muktalif decót asé de beggúnore aijja Idor dinor salam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eid-kum mubarak, kullu am wa antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Islamor morkoz Allar gór Baitullah Córifor mazé aijja Idor nomás foijjé, héndilla aró kissú dec ókkolor mazé yó foijjé de asé, mogor Borma, Arkanor mazé adde Bangladecór mazé Idor nomás no foré, ítara aiyédde háilla foribóu. Arkanor Rohingya zati duniyar muktalif decót foóñiccé de hísafe zetaráttu aijja Id no, hítarattú yó aiyédde háilla Id óibou, hé hísafe aiyédde háilla fura Rohingya zati beggúne Idor nomás foribóu de hísafe duniyar mazé Allah tabarak wa taalaye ek bosórot 360 dinor mazé Allah tabarak wa taalaye hoi ekkán din kúcir din hísafe musolmanolla bóliyaré mokorror goijjé, héçe bútore dui Idor dui din ó. Hétolla Idor dinot kúci mehsús gorí fare de, ezzon loi arezzon mulakat on, ezzone arezzonoré maf gorí don, ezzone arezzonoré idiya hádiya iín diya luwa gorón. Hás gorí samajor bútore ekzon loi arezzon ziyarot gorón, ar duniyaittú giyé goi de nizor maa baf, egana gucthí, aijja faijja nizor zati, hítarar ziyarot gorón hoborstanot zaiyaré. Ar samajor bútore dui kisimma manúic táke, kessúre Allah taalaye fucá horí don doulot de, ar kessúre gorib raké. Ar zetará gorib asé hítarar hók tuáñgor fucá horí diyé de, hítarar héçe táke de híinoré Romzan Córifot, Idot, endilla aró mouka ókkol asé. Hé hók iín ada goríbolla Allah tabarak wa taalaye din iínoré mouka goríyaré mokorror goijjé, hétolla honíkka mehrum no óiyum. Hattú hoddúr hók asé, fottí uggúa Rohingya bái boináin onora añára beggúne zani, zendilla zani héndilla hókoré ada gorí de óile samajor bútore honíkka kúcittú mehrum no óibou. Ehón onora añára beggúne kéyal gorí sai, aijja Idor din, kúcir din, kúci mehsús gorí no faribóu de, endilla lak lak Rohingya femili ókkol, Rohingya bái boináin ókkol duniyar decór mazé muktalif zominor mazé ziyólot asé, kemot asé, doriyat bácer, duniyar bicí bicí perecani ókkolor mazé mubtala asé. Ek lofzot hoói faijjúm, 95% foijjonto Rohingya zati perecanot, dukkót, ocántir mazé asé, yá baade yó Allah tabarak wa taalaye Idor dinor kúciré mehsús gorí faribálla bóliyaré beggúnore toufik enayot gorók. Ar Id aiccé de híanor kúcittú aró bicí dilor mazé perecani, Romzan Córif guzori giyé goi, ki gorí faijjí, ki gorí no fari, yiánor duk, perecani aró bicí rakón mumenor alamot. Óit fare aiyédde bosór Romzan Córif lot faiyúm ne no faiyúm, yián honíkka hoi no fari. Hétolla hoi ekkán cizottú Rohingya bái boináin beggúne fana magi Allar hañsé toba gorí, elómor ducmon tukobbor, akolor ducmon guccá, soboror ducmon lalos, soboror ducmon riya, saccai hákikotor ducmon misá hotá, insánor ducmon cóitan. Zodi wokto hóraf óiye de óile góñçir kosúri ki asé? Zar báfa tuáñgor manúic íba honódin gorif ói no faré. Guzori giyé de bosórot honó Rohingya bái boináindor dilor mazé añárar RNN Media Team or torfóttu honó perecani duk faiyé de óile beggúne maf gorí diba onorar hañsé. Guzori giyé de bosórot onorar hañsé yián dorhás, muntu cúru óibo de bosóror mazé arekkán dorhás, tamam Rohingya zatir bái boináin duniyar muktalif decót zedún así, beggúne honó ottór mazé nizor woton loiyaré gobdari no goijjúm, nizor koumi bái boináin loiyaré ducmoni no goijjúm, hámica hubbul wotoni dilot muhábbot raikkúm, koumi gairotoré tokdir banaiyúm, koumor bútore asé de gairot wala jamatoré sáñt diyúm, duniyadariye gairot wala koum hísafe tosowur goríbou, duniyait begairot koum sobut de inkilabor jamatoré sáñt no dile, kobul no goille. Hétolla zeddúr fari héddur kucíc goríyum basibálla. Funoiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.